โอเคสวัสดีทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศาสตร์โยคะเบื้องต้นในวันนี้นะคะ So this session particularly will be focusing on our subtle system, which is very, very important to learn so that we can have a mastery on ourselves. As Shri Mataji has in last, if you remember, in last video, she was mentioning about we should be master of ourselves. We should be independent and master of ourselves. So to learn that more, we need to learn about our subtle system. So today we are going to play a video of Shri Mataji about the subtle system. ค่ะวันนี้ก็เราจะเรียนเกี่ยวกับระบบกายละเอียดนะคะซึ่งก็เป็นเรื่องสำคัญในศาสตร์โยคะที่พวกเราจะต้องเรียนรู้นะคะซึ่งคุณแม่สิมาตาจีก็ได้สอนอธิบายไว้เกี่ยวกับระบบกายละเอียดของมนุษย์เนี่ยมากมายเลยนะคะวันนี้เราก็จะดูวิดีโออันหนึ่งนะคะซึ่งก็เป็นพื้นฐานความรู้ของระบบกายละเอียดนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะได้เรียนรู้กันค่ะ Yes, and very important is how to meditate at home. So today we'll be also discussing how to meditate at home and how to take the bandhan. So before we go into meditation state, we need to protect ourselves. So Shri Mataji has given the technique how to protect ourselves called as bandhan. So we'll learn about that today. ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะเราก็จะเรียนเกี่ยวกับวิธีการยกพลังธรรมดันค่ะการเรียนศาสตร์โยคะนอกจากมาเข้าโปรแกรมแล้วนะคะการปฏิบัติแต่ละวันที่บ้านก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะการยกพลังธรรมดันก็จะทำให้เราเตรียมพร้อมกายละเอียดนะคะแล้วก็เป็นการปกป้องจักระเดี๋ยววันนี้เราก็จะเรียนรู้วิธีกันค่ะ So let's sit quietly and try to absorb the video and learnings of Shri Mataji's in this video. เดี๋ยวเราจะนั่งอยู่ในความเงียบสงบนะคะตั้งสติเปิดมือสองข้างนะคะตั้งสติที่สัสราระในระหว่างที่เรารับชมวิดีโอของคุณแม่นะคะเราจะซึมซับไวเบรชั่นของท่านด้วยนะคะ You have to know that truth is what it is. We cannot conceptualize it with our human awareness. We cannot order it. We cannot manipulate it. We cannot organize it. It is what it is, has been and will be. And what is the truth? Truth is that we are surrounded, or we are penetrated, or we are nourished, looked after and loved by a very subtle energy, which is the energy of divine love. The second truth is that we are not this body, this mind, these conditionings, this ego, but we are the spirit. You don't have to accept what I'm saying blindly, because blind faith leads to fanaticism. But as scientists, you must keep your mind open and see for yourself what I'm saying. If it is so, honestly, you must accept it. We know so much through science about our civilization, our advancement. This is the advancement
of a tree which has grown outside very much. But if we do not know our roots, we will be destroyed. So it is important to know about our roots. And this is what it is that I would say are our roots. As you can see, there are 7 centers within us. And these subtle centers are placed in the spinal cord and in the brain. These cater to our physical, mental, emotional, and spiritual needs. On the physical side, they manifest the energy for the use of our plexuses, which look after our physical problems. That is on the right side. This energy, this yellow line, a subtle channel, we call it as the Pingala Nadi. This supplies energy for our physical and mental actions. So this is the power of action within us, which also caters to the right sympathetic nervous system. The another channel you see on the left hand side is the channel by which we desire, put our energy to our desire. So this is the power of desire and looks after our emotions. This is the one which looks after our conditionings also. At the end of these 2 channels, they create 2 institutions. One on the right side crosses over, and the yellow balloon that you see is the ego, is the balloon of ego that we have. And the left hand side one, which conditions our mind, is the balloon of superego. As we start growing in age, by the time we are 12 years of age, these 2 completely meet, and the soft bone in our head becomes completely calcified. Now there's third energy within us, which is in the center. ลดแรงกว่าเดิมกับดิวปังกลางปีที่โลตัสพิเศษ4 วันเท่านั้นรับเพิ่มคูปองส่วนลดท้ายใบ And this central energy is the one which has made us human beings. And these centers are the milestones of our evolution. So now the last jumping is left out. It has reached up to the limbic area. Now, only thing is it has to break through the soft bone on the head and break through that, which is the actualization of baptism. Baptism is not an artificial thing. It is an actualization. But the energy that does it is, we call it sleeping energy, in the triangular bone called as sacrum. That means the Greeks knew that this is a sacred bone, that they called it sacrum. This energy has to rise and break through that
fontanelle bone area and connect us to that subtle divine power which we have never felt during human awareness. Thus, we get connected to this divine power and we start feeling it on our fingertips. It's described in the Quran that at the time of resurrection, your hands will speak and they will give witness against you. That is, you start feeling your own centers. These are 5, 6, and 7 centers, and they indicate what's wrong with you within yourself. What's the problem? Also, you can feel the cool breeze coming out of your head. Cool breeze of the Holy Ghost. Because this sleeping power, which is called as the kundalini, kundala means coils, is the power of pure desire within us. So now we have this kind of a mechanism within us existing. Now this is a living process of evolution. And we must understand that we don't pay for living process and we can't even explain it. Because when you take a small little seed and put it in the Mother Earth, it germinates by itself, spontaneously. You don't pay to the Mother Earth anything. And when it germinates, it grows into a tree and produces thousands of seeds. So in that little seed, the map of all the things it was going to create is there. How it works? We never ask this question. We take all the things for granted. We don't even ask the question how this wonderful eye of ours is made like a camera. And that how we are programmed within ourselves like computers. You see, this is the color. You don't have to think about it, it's there. Through our sensory organs, how we find out things. We never question it. But to answer now all our questions, we have to become the divine computer. And that's why we have to be connected to the mains, I call them, as the people who are self-realized, the people who have got their spirit in their attention. When the attention is enlightened through this happening, then you can see the absolute truth. Like supposing you are holding on to a snake, and there's darkness, and somebody tells there is darkness. But you have got a snake in your hand. I can see it. You say, no, I think it is a rope. Now, if you put on the light, immediately that person will drop. In the same way, when the attention gets enlightened by the Spirit, the first nature, innate nature of the Spirit is that it manifests absolute truth. You immediately become so empowered that you give up all those habits which are destructive to your life. Immediately. I've seen people giving up drugs overnight in London. Alcoholism, all kinds of things. I was amazed the way it's working. It's your own power within you. It's just there. It's existing. There's no obligation of any kind. It's just one enlightened candle can enlighten another candle. That's how it works.
Every religion has said that you seek yourself. So there was nothing wrong with all the prophets, incarnations, all the saints. They all said the same thing. But we have missed the point. Everything has become either money-oriented or is an intellectual probing. It is through intellectual probing you reach a point where you realize that you have not reached the reality. So what should we do? And this is a very great gift of modern times, which was promised long time back. It's described already in our Puranas that at the time, these modern times called as Kali Yuga, the Parama Chaitanya or this all-pervading power will become active. Means there is Kruta Yuga, it will become active. And through it, thousands of people will get their realization. Even in the Bible, they have said that it's quite a limited number. John has written in his revelation, it's quite a limited number, but we have already crossed that. And so many people have to become realized souls. It's very important today, and it's so easy. Sahaja. Saha is with, Ja is born. Born with you is the right to become one with the divine, united with the divine, that is yoga. Yoga is nothing but to be united with that divine power. That's what yoga is. All other things are subsidiary. This union brings forth new dimensions on our central nervous system. As an evolution, we always develop a new dimension. By this, you develop a new awareness of collective consciousness, by which you can feel other people, their centers. Sitting down here, you can feel the center of somebody who is dead. Even you can feel his centers and find out what he was. Was he a realized soul or not? You can find out about anybody, whether he was a realized soul or not, sitting down here. You have to just think about it, put your hands. If you are a realized soul, you can feel on your fingertips what is the problem. And somehow, if you know how to correct those problems, you get rid of your own diseases and the diseases of others, your own problems and the problems of others. First, you enter into a state of mind which we call as thoughtless awareness. When you cross this center of Agya, that is placed in the optic chiasma, you become thoughtlessly aware. You are aware, but there is no thought. It's what a blessing it is. กดสะดุดอย่างเงี้ยมันจะไปเสียบได้ไงSo you've seen the video of Shrimataji, and she was explaining about how important is our subtle system and how it reflects on our hands. And also one of the most important thing she explained about the germination of the seed. Now the awakening of Kundalini is nothing but the germination of this seed. And now we need to sustain that. We need to keep it on growing as a tree. So for that particularly, we need to meditate on daily basis every day, morning and evening, 10 minutes.
For meditation, you don't need to be particular about it. You can sit on the ground with the both hands on the lap, this way on the lap. And if you're not comfortable on ground, then you can sit on the chair, but your legs connected with the Mother Earth. ค่ะจากคำสอนของคุณแม่จากทอล์กเมื่อสักครู่นะคะคุณแม่อธิบายถึงระบบกายละเอียดซึ่งเราสามารถที่จะสัมผัสระบบกายละเอียดได้นะคะผ่านมือของเราจะรู้ได้ว่าเราติดขัดที่ตรงไหนนะคะด้วยการรับรู้บนฝ่ามือของเราและนิ้วมือของเราและท่านยังพูดถึงการงอกของเมล็ดนะคะซึ่งก็เปรียบเหมือนกับการตื่นขึ้นของพลังกุณฑาลินีเมื่อเมล็ดงอกออกต้นไม้งอกออกจากเมล็ดแล้วนะคะก็ต้องการการเติบโตการเติบโตนั้นเราจะต้องทำโดยการนั่งสมาธิเป็นประจำทุกวันสม่ำเสมอนะคะในการนั่งสมาธิแบบสหัสโยคะเราไม่จำเป็นจะต้องนั่งบนพื้นนั่งขัดสมาธิบนพื้นไม่จำเป็นนะคะเราอาจจะนั่งบนเก้าอี้ก็ได้ค่ะแต่ขอให้เราเปิดมือสองข้างไว้บนตักนะคะเพื่อรับพลังค่ะ Yes, and during meditation, we need to close our eyes and our attention, our focus on top of our head over here. ค่ะเราก็จะหลับตานะคะเปิดมือไว้ทั้งสองข้างและสติของเรานะคะจะอยู่ที่เหนือจักระที่7นะคะคือเหนือกระหม่อมขึ้นไปค่ะ In our surrounding, there is negativities also and positivities also. So when we meditate, the negativity should not impact us. So Shrimataji taught us to protect, to apply the kavach on ourselves. So she taught us about how to raise the kundalini and take the bandhan for each chakra. ในสิ่งแวดล้อมรอบข้างเรานะคะก็จะมีทั้งพลังที่ดีพลังไม่ดีในระหว่างที่นั่งสมาธิเนี่ยเราก็ไม่อยากจะให้พลังไม่ดีเนี่ยมารบกวนสมาธิเรานะคะคุณแม่ก็มีวิธีค่ะท่านก็สอนให้เรายกพลังทำบันดันค่ะ So I hope you can see my video and I will try to demo you how Could you step back more? Yeah. We cannot see you. Okay. I'm also sitting on the ground. So. More, please, more. Yeah. Okay. Now we can see. Yeah, so usually your legs on the lap, both the lap, right? And sit straight, not like this or like this. Hands also sometimes some people keep this way or that way. Hands, we should not straight a lot, but it should be relaxed and keep. So an open posture of palms. เรานั่งหลังตรงนะคะแต่ก็ไม่ได้เกรงเกินไปเราไม่ควรจะนั่งหลังงอนะคะเพื่อที่จะให้พลังกุณฑาลินีเนี่ยเคลื่อนขึ้นตามกระดูกสันหลังเราได้ง่ายนะคะมือก็ไม่ต้องเหยียดเกรงแต่ก็จะไม่งอนิ้วนะคะไม่ห่อนิ้วเราก็เปิดมือให้เป็นธรรมชาตินะคะผ่อนคลาย Yeah, and no need to stress yourself like focusing something, doing something. No, relax. Body is relaxed and just sit it quietly. ไม่ต้องพยายามจะทำอะไรไม่ต้องพยายามเกรงส่วนไหนของร่างกายทั้งสิ้นนะคะแค่ผ่อนคลาย Yeah. So first step to raise our kundalini, we need to put our left hand, which is our desire, left hand, at the level of our mother kundalini. So here. ค่ะมือซ้ายนะคะเป็นมือของฝั่งซ้ายเป็นฝั่งของความปรารถนานะคะเราจะหันมือซ้ายเข้าหาพลังกุณฑาลินีค่ะอยู่ตรงกระดูกกระเบนเน็บเราอะค่ะ And our right hand is actually represents Pingla Nadi, which is action, which represents the action. So we need to do the action of rotating our right hand or the left hand, and we need to lift up our left hand simultaneously and rotate the right hand above around left hand and come to the top of our head. And then you have to apply one knot like this. มือขวานะคะเป็นมือของปิงกลานาดีก็คือฝั่งของการกระทำค่ะเราจะใช้มือขวาวนรอบมือซ้ายนะคะมือซ้ายจะยกขึ้นเลื่อนขึ้นตามแนวกระดูกสันหลังนะคะตามพลังแนวของพลังกุณฑาลินีส่วนมือขวาก็จะวนรอบมือซ้าย
แล้วก็พอขึ้นไปถึงเหนือศีรษะเราก็จะผูกค่ะผูกเป็นปม So we have 3 nadis in our body, so we need to do it 3 times. You can also try now. เรามี3ช่องพลังนะคะดังนั้นเราก็จะทำ3ครั้ง When we do second time, we have to do it 2 knots over here. ในครั้งที่2เราจะผูก2ปมนะคะ Now third time, ครั้งที่3นะคะ 1, 2, and 3. ผูก3ครั้งนะคะ And brings the hands down. We need to do it very slowly and gently. We don't need to be hurried. And attention has to be on the sahasrara. So sahasrara means the 7th chakra over here, top of our head. เราควรจะทำช้าๆนะคะไม่จำเป็นต้องรีบแล้วก็ทำอย่างถูกต้องนะคะและสติของเราก็ควรจะสัมผัสพลังไปด้วยนะคะแล้วก็ในที่สุดสติของเราก็จะตั้งอยู่ที่จักระที่7สหัสราระค่ะเหนือกระหม่อม And the next one is we need to protect our 7 chakras. So we need to the bandhan for the chakras is starts with the left hand. So our right hand on the left like this, and we bring the hand from top of our head, our right side, and again this hand goes back to the left hand. So this is for 1 chakra, first chakra. So we have to do it for 2nd chakra this way. For 3rd chakra, you may try it now. ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะปกป้องจักระด้วยการใช้มือขวานะคะเริ่มต้นวาดเครื่องวงกลมจากมือซ้ายค่ะอ้อมเหนือศีรษะขึ้นไปนะคะเรามี7จักระเราก็จะทำ7ครั้งนะคะคือไปและกลับนะคะเป็น1ครั้งให้คุณ Ensure that your hand goes from top of your head, not from the front or not from the back as well. So it's going from sahasrara like this. มือขวาต้องเคลื่อนผ่านจักระที่7ที่สหัสราระนะคะไม่ใช่ปาดไปข้างหน้าหรือปาดไปข้างหลังนะคะทำช้าๆ So this is how we do the raising of kundalini and bandhan to all our chakras. So once we have done, and then we can sit in this posture for meditation, our attention on the sahasrara. ค่ะก็เราก็เรียกว่าเป็นการยกพลังทำบันดาลนะคะคือการปกป้องจักระหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะเราจะเปิดมือ2ข้างไว้บนตักและตั้งสติที่สหัสราระจักระที่7 So I would like to show it one more time. Left hand ครั้งนะคะ at the level of our mother kundalini. ลองทำตามได้นะคะ And then we sit in our meditation posture. เราก็จะอยู่ในท่าที่พร้อมสำหรับนั่งสมาธิค่ะ So let's now try. Okay, before that, let's also, as Srimataji guided us about our left channel and the right channel, and due to this negativities from the surroundings, we are always moved to the left or the right. So when we sit in the meditation, we can bring the balance between these 2 nadis, and we can bring ourselves in the center. So for that, Srimataji taught us how to use our 5 elements, so out of which we use the 2 elements for this balancing processing.
ค่ะในทอล์กนะคะคุณแม่ก็ได้พูดถึงช่องพลังฝั่งซ้ายและช่องพลังฝั่งขวาเวลาที่มีพลังไม่ดีนะคะเข้ามาโจมตีเราเนี่ยจะทำให้เราออกจากสมดุลคือออกไปอยู่ฝั่งซ้ายออกไปอยู่ฝั่งขวาเวลาที่เราจะเข้าสู่สมาธิเราจะต้องพยายามที่จะกลับเข้าสู่สมดุลนะคะเราก็จะมีวิธีการที่จะเข้าสู่สมดุลแล้วก็มีวิธีการใช้ธาตุทั้ง5นะคะในการปรับสมดุลร่างกายค่ะ So when you are left side, you will be more lazy. You may not feel that, but you will be more lazy. Uh, uh, you might be, if it is a more left side, you might be feeling that you are always wrong. You will not feel to do anything. You will desire of something, but you will not do any actions on that. So it brings you the frustration inside. ค่ะสำหรับช่องพลังฝั่งซ้ายถ้าเกิดว่าเกิดความไม่สมดุลขึ้นมานะคะเราก็อาจจะรู้สึกว่าเกียจคร้านนะคะหรือไม่อยากจะทำอะไรนะคะอยากจะทำนู่นทำนี่แต่ว่าก็ไม่ลุกไปทำค่ะนี่ก็คือฝั่งซ้ายเราไม่สมดุล Wherein the right side is just opposite. You will do lots of work. You will not be able to sleep also. You will not get any kind of rest. And then that's how you become more angry. You think that you are not wrong at all. You think others are wrong. And you may have a built up ego inside you. ฝั่งขวานะคะเราก็อยากจะกระทำมากเกินไปค่ะแอคทีฟมากเกินไปบางทีอาจจะนอนไม่หลับนะคะหรือว่าอาจจะมีความโกรธหรือเราอาจจะคิดว่าฉันไม่ผิดคนอื่นผิดตลอดอย่างเงี้ยนะคะ So that's important to bring the balance between these two. So first we start with our left channel theory. So what we do is we use the Mother Earth element to absorb all these negativities from our side. So we put our right hand on Mother Earth and left hand towards the photo of Srimataji. Usually during meditation, we need to use a photo of Srimataji because it emits vibrations and it gives the balance within no time. So we recommend to use photo of Srimataji while we meditate. ค่ะวิธีการที่จะชำระล้างช่องพลังฝั่งซ้ายค่ะเราก็จะเปิดมือซ้ายไว้บนตักนะคะมือขวาเราจะวางบนพระแม่ธรณีเราจะใช้ธาตุดินนะคะในการชำระล้างช่องพลังฝั่งซ้ายเป็นเรื่องสำคัญนะคะที่เราจะต้องเปิดมือไว้ต่อหน้ารูปคุณแม่สิมาตาจีหมายความว่าเราจะต้องตั้งรูปของคุณแม่ไว้นะคะรูปของคุณแม่มีความสำคัญคือปล่อยไวเบรชั่นปลดปล่อยไวเบรชั่นออกมาทำให้การเข้าสู่สมดุลของเราเนี่ยเป็นไปได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายค่ะJust with this posture, you pray inside to Mother Kundalini, to Srimataji that, oh Mother, please absorb all the negativities on my left channel. And that's it. And just surrender everything. วิธีการก็เรียบง่ายมากเลยนะคะเราก็เพียงแต่อธิษฐานค่ะขอให้คุณแม่ช่วยชำระล้างพลังไม่ดีที่อยู่ในช่องพลังฝั่งซ้ายให้ลงสู่พระแม่ธรณีแค่นั้นเองค่ะ And also you can light up a candle in front of photo of Srimataji because left channel is a cooling effect. So fire can improve that. So we need to use the fire element in this. ช่องพลังฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นช่องพลังของน้ำแข็งนะคะเป็นความเย็นความมืดนะคะดังนั้นเรายังสามารถใช้ธาตุแสงหรือธาตุไฟเนี่ยเข้ามาช่วยชำระล้างฝั่งซ้ายได้ด้วยการที่เราจุดตะเกียงหรือจุดเทียนไว้ข้างหน้ารูปคุณแม่นะคะก็จะช่วยได้มากเลยค่ะ And then once it is done, we can bring back our right hand on the lap towards photo of Srimataji, and then right hand we need to move like this. So ether element absorbs all the negativities from our right channel. Ether element is basically cool effect, so it absorbs all the heat from our right channel. เมื่อเรารู้สึกว่าฝั่งซ้ายสมดุลแล้วนะคะเมื่อเราสามารถรับรู้ไวเบรชั่นได้แล้วนะคะเราก็มือซ้ายวางกลับขึ้นมาบนมือขวานะคะวางกลับขึ้นมาบนตักส่วนมือซ้ายเราจะชี้ขึ้นข้างบนนะคะบนท้องฟ้าเพื่อที่จะชำระล้างความร้อนที่อยู่ในฝั่งขวาเนี่ยขึ้นสู่ธาตุอีเทอร์หรือธาตุอากาศหรือว่าช่องว่างนะคะหมายถึงช่องว่างซึ่งมีความเย็นนะคะ Yes. So here also you can pray that Mother, please remove all the obstacles on my right channel and provide me a balance. Please keep me in presence.
เราก็จะอธิษฐานเหมือนกันเลยนะคะ ขอให้คุณแม่ได้โปรดชำระล้างการติดขัดพลังไม่ดีนะคะ ความไม่สมดุลต่างๆ ความร้อนส่วนเกินต่างๆ ในช่องพลังฝั่งขวา ขึ้นสู่ธาตุอีเทอร์หรือธาตุอากาศนะคะ Yes, so now we will try to meditate. Okay, so let's take a rest of kundalini. Take 1 minute. ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะลองนั่งสมาธิกันนะคะ ยกพลังธรรมบันดาล เริ่มยกพลังธรรมบันดาลเลยนะ So once bandhan is done, both hands on our lap and our attention on the sahasrara. เมื่อเราทำบันดาลเสร็จแล้วนะคะ เปิดมือทั้งสองข้างไว้บนตัก ตั้งสติที่สหสราระค่ะเหนือกระหม่อม So there might be some imbalance within us. So to bring ourselves in balance, we'll put our right hand on the Mother Earth. เราอาจจะยังมีความไม่สมดุลหลงเหลืออยู่นะคะ เราจะเข้าสู่สมดุลด้วยการวางมือขวาลงบนพระแม่ธรณี มือซ้ายเปิดไว้บนตัก Our full attention in the presence and on the sahasrara. We say to Mother Kundalini, we pray to Mother Kundalini, Oh Mother, please remove all the obstacles, negativities on our left channel and may absorb by Mother Earth. ตั้งสติไว้ที่สัสราระและอยู่กับปัจจุบันนะคะแล้วจะอธิษฐานว่าขอพระแม่กุณฑลินีได้โปรดนำความไม่สมดุลต่างๆในช่องพลังฝั่งซ้าย การติดขัดต่างๆดูดซับลงสู่พระแม่ธรณีด้วยเถิด Let us try to be in thoughtlessly aware state. เราจะอยู่ในสภาวะที่ปราศจากความคิดค่ะ Now we bring back our right hand on the lap มือ and ขวากลับบนตักค่ะ left hand towards the sky. ซ้ายชี้ขึ้นบนท้องฟ้าค่ะ So here we pray to Mother Kundalini and to Shri Mataji, Oh Mother, please remove all the obstacles, excess heat within us, and it may get absorbed by ether. คุณแม่ได้โปรดชำระล้างความไม่สมดุลการติดขัดต่างๆ ความร้อนส่วนเกินในช่องพลังฝั่งขวา และสลายขึ้นสู่ธาตุอากาศหรืออีเทอร์ด้วยเถิด
If we have many thoughts, we can say, Mother, I'm not doing anything. You are doing everything. ถ้ามีความคิดนะคะ เราจะบอกว่าแม่เราไม่ได้เป็นผู้กระทำอะไรทั้งสิ้น เราปล่อยวางให้ท่านเป็นผู้กระทำทั้งหมด Let's try to be in presence. อยู่ในปัจจุบันค่ะ Okay. We can bring our left hand back on the lap. มือซ้ายวางกลับลงบนตัก Our attention on the Sahasrara. ตั้งสติที่สหัสราระจักระที่ 7 And let's try to meditate. อยู่ในสภาวะสมาธิ We can have our attention on the Sahasrara and both the hands, palm. We can feel if something hot or cool breeze coming out from our hands or from the fingertips. สติที่อยู่ที่สัสราระนะคะ เราสังเกตลงมาที่ฝ่ามือทั้งสองข้างค่ะ เราอาจจะสัมผัสได้ถึงกระแสลมเย็นในฝ่ามือหรือจากปลายนิ้วทั้งสองข้าง Thank you.
Okay. Now we can open our eyes. ค่อยลืมตาขึ้นค่ะ And watch a picture of Shrimataji for a while. ลองมองดูที่รูปของคุณแม่สิมาตาจีค่ะ Try to see if you can feel anything in your arm or top of your head, full or whole breeze. ลองสังเกตดูนะคะว่าเราสามารถสัมผัสถึงพลังงานหรือความร้อนความเย็นนะคะ And also try to witness the peace which we can feel after the meditation. ความสงบนะคะที่เกิดจากการนั่งสมาธินะคะพลังงานที่อยู่เหนือศีรษะแล้วก็มือทั้งสองข้างลองสังเกตดูค่ะ So this way we need to meditate every day 10 minutes morning and 10 minutes evening so that we grow and the mother kundalini grows, clears all our 7 chakras and 3 channels and she can connect us then with the divine energy. เราควรจะนั่งสมาธิแบบนี้นะคะทุกวันเช้าเย็นค่ะเพื่อให้ต้นไม้กุนทาลินีของเรานะคะเติบโตขึ้นแล้วก็ทะลุผ่านจักระที่7ค่ะแล้วก็เกิดการเชื่อมต่อกับพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ So always when we sit meditation, we need to raise the kundalini and take the bandhans. So similarly, when we finish the meditation also, we need to do that. So let's raise our kundalini and take bandhan. เราจบสมาธิเราก็จะยกพลังธรรมบันดาลเช่นเดียวกับตอนที่เริ่มต้นนะคะ So here we can end our today's session. Before that, we'd like to understand from our new seekers today who had joined. How do you feel today? ค่ะก่อนที่เราจะจบเซสชันวันนี้นะคะเราก็อยากจะให้ทุกท่านแชร์ประสบการณ์วันนี้นิดนึงนะคะ Please open your camera as well. เปิดกล้องเปิดไมค์นะคะไม่สะดวกเปิดกล้องก็เปิดแต่ไมค์ก็ได้นะคะ Yes, Kunarisra. That's good. It's quite new for me, but I feel the energy flow through the hands. Most of my receivers through hands anyway. And yeah, thank you for the practice. ขอบคุณนะคะ Thank you. Kun Viput Kap. ครับผมรู้สึกได้ที่มือทั้งสองข้างครับแต่บนศีรษะยังอาจจะไม่ได้รับพลังอะไรครับขอบคุณครับ เข้าสมาธิได้ไหมคะเข้าสู่ความสงบได้ไหมคะ ได้นิดหน่อยครับพอดีตื่นเต้นนิดหนึ่งครับ มากเลย เคยลองไหมที่บ้านเคยนั่งสมาธิไหมครับหรือวันนี้เป็นวันแรกเลย วันแรกเลยครับผม Okay. ครับ Irisra, what about you? You meditate every day now or sometimes? Me? Yes. Most of the day, I also teach meditation, so I have to meditate before I could teach too. Okay. Okay. I saw คุณณภาพัฒน์หรือเปล่าคะณภาพัฒน์นี่มาใหม่หรือเปล่าคะคนใหม่หรือเปล่าเป็นยังไงบ้างคะโอเคระหว่างนี้นะคะถ้าเกิดว่าท่านใดอยากจะ
สอบถามคำถามหรือคุยอะไรเพิ่มเติมก็ได้เลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะจบไลฟ์ใน YouTube ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราสามารถคุยแลกเปลี่ยนกันได้เลย